Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukranillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah. Ado sabuah ungkapan di Minangkabau yang bermakna negatif, sifat yang tidak terpuji, yang disabuik cadiak buruak. Ya, kalau cadiak, tapi hanyo untuak manguntungkan diri surang, tu nan disabuik cadiak buruak. Kadang tadanga di awak ungkapan itu, "Tu cadiak buruak namo tu." Abah kok disabuiknyo cadiak buruak? Yo, balo ka indak. Tibo bakarajo nyo bamaleh-maleh. Diagiah karajo ko ndak bisa, ceh. Ko inyo ndak mampu doh, ceh. Hanyo namonyo kan duduak-duduak se, caliak-caliak se, mamantau-mantau se. Nah, tibo beko di pambagian honor inyo ndak banyak lo. Ado cadiak buruaknyo tu. Ya, kalau model iko balo ndak ka berang urang. Kalau di dalam Al-Quran ko bertentangan jo firman Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. "I'dilu huwa aqrabu littaqwa." Berlaku adillah. Karena berlaku adil itu dekat dengan takwa. Nah, salah satu bentuk adil itu kan ketika mampu dia menjaga keseimbangan antara hak dan kewajiban. Kalau iko kan indak. Tibo di kewajiban, ndak inyo tunaikan, bamaleh-maleh. Ya. Kadang-kadang bahasonyo kan, "Ah, salasai di kawan tu." Kan iko datanyo. Salasai. Ah, tibo di pambagian honor, selalu terdepan. Nah, itu. Ya. Kadang-kadang, kalau tibo di paraluinyo, wah, tiok sabanta gilo ka mancogok se. Ya, indak ditelpon jo tibo jo tu mah. Kalau tibo paralu dinyo tu, ha. Ya. Tapi cubolah, kalau awak paralu dinyo. Jangankan ka basuo, mak lai, ceh. Manelpon inyo se kadang-kadang ndak nyo angkek deh. Ya kan? Ado ka cadiak buruaknyo tu. Tibo paralu dinyo, ah, antahlah gitu ya. Tibo paralu dinyo, hanyo mailang-ilang tu. Ya, kadang-kadang mah kalua dari gerbang, HP ko lah mati se. Ya kan? Ah, tu kadang-kadang awak, alah, iyolah cadiak buruak urang aja. Kalau ado aturan-aturan umpamonyo nan dibuek tu, ya, nyo kritis tu. Kalau aturan ko ka manguntungan untuak inyo. Atau nyo kritis terhadap aturan ma nan ka lapeh se inyo, ya. Supayo inyo dak bakarajo gitu. Ado cadiak buruaknyo tu. Ya kan? Kalau mak dinyo se kan. Ya, ma nan ka lapeh se inyo dari karajo tu. Ya, bahkan, kalaupun ado orang yang berprestasi gitu kan, ya, orang yang lah menyumbangkan ide dan pikiran, ah, namuah se mangklaim tu mah. Itu prestasinyo. Ah, itu nan cadiak buruak tu. Urang nan bapikia, urang nan karajo, ah, inyo nan dapek namo, kan itu. Ah, itu nan cadiak buruak. Balo dak ka berang awak jo urang-urang nan mamiliki sifat cadiak buruak. Inyo cadiak, tapi hanyo untuk kepentingan diri sendiri. Mudah-mudahan awak terhindarlah dari sifat nan disabuik cadiak buruak ko. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.